A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix duqv kungx nyei jauv. Mbuo mienh jiex daaih yie gorngv jiex nyei, haaix nyungc yaac baac da'faanh horpc nor longx aqv. Mv baac se gorngv jiex ndaangc nor, ziang naaic mv horpc mi'aqv liuz aqv. Mv zeiz gorngv longx nyei jauv, mv baac se gorngv jiex ndaangc bun cing gorngv ninh mv yaauc wuov nyungc wuov. Hnangv naaic duqv kungx jiex ndaangc yaac se mv yaauc nyei jauv. Aav dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac ndaangc oc. Mbuo gorngv taux hoz doic. Hoz doic se nqa'haav hingv nyei zeiv-fun zeiv-faqv wuov doic mienh nor, mv zeiz ih zanc nyei. Mv baac gorngv taux nqa'haav hingv nyei mienh dongh mv gaengh cuotv seix fai cuotv seix daaih corc faix nyei, mbuo gorngv hoz doic. Janx-Kaeqv gorngv 後代, 後代 se daaih hoz doic, mv joux waac oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei Njoux Dauh ndoh dorngx njiec daaih taux naaiv baamh gen tengx mbuo tei zuiz. Ninh gengh korv-lienh yietc zungv zuiz-mienh. Mbuo lomh nzoih maaih zuiz nyei wuov deix mienh, zuqc goiv hnyouv daaih sienx kaux mbuo nyei Tin-Hungh, dongh haih njoux duqv mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Mbuo yaac maiv dauh yietc liuz baengh orn. Ziouv Yesu ninh duqv gorngv mbuox liuz mbuo, maaih maaih lauh ninh aengx oix daaux nqaang daaih zuqc daaih dorh mbuo dongh sienx ninh wuov deix naamh nyouz. Muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux duqv kungx jiex ndaangc mv baac mv yaauc fai mv benx. Mbuo mienh se gorngv kungx hnamv taux oix nziaauc, oix henh henh wuov, oix duqv kungx nor, mbuo hnamv se gorngv mbuo mv zuqc zoux gong nor, m'nziex njien-youh, m'nziex gauh yaauc mv bei. Mv baac za'gengh zien nor mbuo mv hiuv duqv gorngv mienh aah, oix zuqc maaih gong zoux, oix zuqc dongz jienv se daaih gauh yaauc. Weic zuqc Ziouv ganh bun mbuo mienh maaih gong zoux. Se gorngv mbuo zoux jienv gong, mbuo yaac maaih daaih nyanc, maaih daaih longc. Mv baac se mv zeiz mauv jiex ndaangc, mauv taux la'kuqv ziangh hoc, mauv taux mv goux mbuo ganh nyei sin zaangc, mauv taux liemh leiz-baaix mv duqv kungx zoux, mauv taux koi wuic mbuo yaac mv oix mingh. Se gorngv hnangv nor mauv se maiv horpc. Mv baac Ziouv oix bun mbuo zoux gong, weic zuqc mbuo yietv zoux gong daaih yaac zoux bun mbuo henv, nyeic daaih yaac aengx bun mbuo maaih nyanc, faam daaih aengx bun mbuo maaih longc, bun mbuo dorh daaih nziaauc yaac duqv. Naaiv se yiem mbuo zoux nyei jauv, zoux nyei gong. Hnangv naaiv maaih deix mienh maaih gong zoux, mbuox mbuo, mbuo mv zuqc ngopv lorqc. Maaih gong zoux laengz zingh Ziouv mbuo maaih gong zoux. Laengz zingh Ziouv mbuo corc maaih qaqv zoux gong, naaiv se longx aqv. Mv gunv zinh nyaanh gaeng-zuangx duqv zoqc deix camv deix, yaac laengz zingh Ziouv. Gauh yaauc mv maaih gong zoux, mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih nyaanh longc zeiz nyei saah. Fai maaih deix maaih gong mv baac mbuo mv haih zoux. Se gorngv mbuo maaih lamh mun daaih mbuo mv haih zoux gong, naaiv yaac kouv nyei, nzauh nyei yietc nyungc. Ih jaax hnoi maaih mienh mv maaih gong zoux, liuz mv maaih hnaangx nyanc, deix mv maaih dorngx yiem, mv maaih biauv yiem. Maaih deix mv maaih gong zoux, zoux bun ninh mbuo mv maaih nyaanh, mv maaih nyanc, mv maaih longc nyei, mv maaih nziaauc nyei, yaac zoux bun ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx, ninh mbuo hnamv camv. Maaih mienh haaix jangx duqv kungx daaih zanc-zanc hnamv dongh maiv horpc zuqc hnamv nyei jauv. Se gorngv kungx jiex ndaangc haih zoux bun mbuo hnamv camv. Se gorngv zoux dongh maiv horpc zuqc zoux nyei, gorngv dongh maiv horpc zuqc gorngv nyei, se nzengc-nzengc dongh waac mv maaih gong zoux nyei mienh. Zoux gong nyei mienh maiv nangc duqv kungx gorngv waac. Gorngv waac nyei mienh maiv nangc duqv zoux gong, se daaih haih gorngv waac. Hnangv naaic mbuo duqv kungx jiex ndaangc nor, mbuo haih gorngv mienh, haih daanh mienh, haih dorh mienh daaih beiv, dorh mv dauh beiv wuov dauh, zorqv mv dauh beiv wuov dauh. Duqv kungx jiex ndaangc nor, mbuo kungx hnamv taux oix nyanc nyei jauv. M'jangc dorn nor mbuo mv nangc hiuv, mv baac m'sieqv dorn nor mbuo seix mangc maah. Da'faanh mbuo zoux jienv gong nor mbuo haiz liemh hnaangx duqv kungx nyanc. Mv baac se gorngv haaix zanc meih yietv duqv kungx, meih mv zoux gong nyei ziangh hoc, mbuo kungx hnamv taux, naaiv haiz oix nyanc haaix nyungc orv? Aav dangh mbuo lorz haaix nyungc nyanc? Aav dangh mbuo mbienv haaix nyungc nyanc gauh yaauc? Mbuo muoqv haaix nyungc ga'naaiv nyanc gauh kuv? Liuz mbuo caux jienv lomh nzoih m'sieqv dorn doic nor, mbuo kungx hnamv taux oix nyanc ga'naaiv, oix zuqc zoux haaix nyungc mbienv haaix nyungc ga'naaiv nyanc hnangv. Naaiv se mbuo duqv kungx jiex ndaangc. Maaih deix mienh duqv kungx jiex ndaangc zueiz jienv hnamv, bueix jienv hnamv, hnamv camv, hnamv liuz zoux mv cuotv nyungc mv baac longc qaqv hnamv, hnamv taux mbuo ganh cuotv baengc, hnamv taux mbuo ganh benx baengc daaih hoic jienv mbuo ganh mv baac aengx hnamv jienv mingh, mv nzunc naaiv aengx maaih baengc daaih, mv nzunc aengx hnamv baengc nyei jauv, aengx hnamv ganh nyungc dongh waac mienh mv zungv duqv kungx hnamv taux mv baac ninh hnamv taux nyei, weic zuqc henh jiex ndaangc mingh. Maaih deix mbuo hnamv jiex ndaangc se dongh mbuo ganh maaih nyei ga'naaiv zueiz jienv hnamv aqv. Maaih deix hnamv gau za'naaic hnangv mbeix mbeix nor, hnamv jiex ndaangc dongh mbuo maaih nyei yaac maaih. Haih zoux dorngc sic, haih zoux dorngc zuiz, se gorngv mbuo duqv kungx jiex ndaangc. Mbuo mienh duqv kungx jiex ndaangc, mbuo haih mingh cien mienh nyei dorngx. Mbuo duqv kungx jiex ndaangc, mbuo haih mangc mienh zoux sic, haaix nyungc zeiz mv zeiz, horpc mv horpc, mbuo haih zoux nyei. Gorngv mbuo duqv kungx jiex ndaangc mingh nor, mbuo haih zoux dongh mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Hnangv naaic Tin-Hungh se daaih bun mbuo mienh zoux gong, yungz mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo ganh haih goux mangc mbuo ganh. Naaiv se benx longx nyei oc. Se gorngv duqv kungx jiex ndaangc haih zoux cuotv domh zuiz. Weic zuqc yiem Ging-Sou, Ndaawitv Hungh, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo hiuv duqv dauh hungh diex. Ninh jiez gorn se benx yietc dauh goux mangc ba'gi yungh nyei fu'jueiv. Hnoi-hnoi mingh ndeic, hnoi-hnoi bieqc lomc, dorh ninh nyei yungh mingh bungx, dorh ninh nyei yungh mingh nyanc miev, mingh hopv wuom, mingh japv biei. Ninh haih tengx yungh beu yungh nyei maengc. Ninh haih mborqv saeng-kuv, ninh haih mborqv ga'naaiv dongh haih ngaatc ninh nyei ba'gi yungh nyei ga'naaiv, mv gunv jiepv fai mv gunv sienh fai, ninh zungv haih mborqv daic nzengc. Ninh hnoi-hnoi tengx ninh nyei die mangc saeng-kuv. Mv baac nqa'haav Ziouv bun ninh zoux hungh daaih. Ninh mingh taux haaix mborqv haaix norm guoqv, mborqv haaix nyungc jaax, ninh zungv hingh nzengc. Mingh haaix ndau ninh yaac mborqv duqv hingh, mborqv baaic mienh nzengc. Hnangv nor ninh nyei mengh gunv zoux gunv hlo. Ninh gunv zoux gunv kuh yiem, gunv kuh nyanc. Ninh kuh nyanc nyei ziangh hoc, ninh maaih nyungc-nyungc nyei ziangh hoc, ninh maaih baeng nyei ziangh hoc, dongh naaiv norm ziangh hoc ninh jiez gorn, mv nangc mingh haaix aqv. Ging-Sou gorngv taux dongh ninh oix zoux zuiz nyei ziangh hoc mv nzunc naaiv, taux ziangh hoc mborqv jaax ninh paaiv ninh nyei jun-baeng cuotv mingh mborqv jaax. Ninh paaiv ziex dauh henv nyei baeng cuotv mingh mborqv jaax. Mv baac ninh ganh yiem haaix? Ninh ganh yiem biauv, yiem hungh dinc, yiem hungh dinc nyei gu'nguaaic biauv-ngorh yiem wuov nziaauc. Nqa'haav laaix ninh duqv kungx jiex ndaangc dongh mv kang sic zoux bun ninh baamz zuiz, zoux bun ninh ziqc zuiz Tin-Hungh liuz zoux bun ninh ganh nyei maengc za'gengh liemh zeih haiv jangx maaih yietc nyungc hlang-hlopv ndoh jienv ninh nyei maengc, hoic jienv ninh, zoux bun ninh za'naaic haiz hnyouv mun. Tin-Hungh yaac hnyouv mun. Ninh zanc-zanc naaic Tin-Hungh gorngv, oix zuqc zoux naaiv nyei fai? Oix zuqc cuotv mingh caux mienh mborqv nyei fai? Yie haih zoux duqv nyei fai? Mv baac taux mv kang sic ninh mv duqv naaic Tin-Hungh aqv. Ninh ganh buatc liuz ninh ganh oix zoux, zoux liuz ninh ganh oix zuqc maaih zuiz linh taux ninh nyei hmuangv doic. Naaiv se gorngv taux mv dauh hungh diex nyei maengc. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, gox nziouv hnyouv zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv baeqc Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo henh jiex ndaangc fai duqv kungx jiex ndaangc, mbuo haih zoux zuiz nyei. Mbuo m'sieqv dorn da'faanh yiem biauv mv caux doic fai mv duqv kungx gorngv waac nor, mbuo mv nangc haih gorngv haaix nyungc. Mv baac da'faanh haaix zanc duqv kungx mbuo caux jienv doic nziaauc, aav dangh meih gorngv yie gorngv nor, mbuo ziangh haaix haih gorngv fai comh cuotv waac daaih yaac maaih nyei, weic zuqc mbuo duqv kungx jiex ndaangc zeiz nyei saah. Hnangv naaic yiem Ging-Sou m'dauh Ndaawitv Hungh, ninh zoux hungh nyei ziangh hoc, dongh ninh duqv kungx yiem biauv nziaauc nyei ziangh hoc, ninh paaiv ninh yietc zungv baeng cuotv mborqv jaax nyei ziangh hoc, ninh ganh yiem biauv, ninh yiem gu'nguaaic biangh-ngorh saau nziaauc nyei ziangh hoc, ninh mangc njiec ga'ndiev, ninh buatc yietc dauh m'sieqv dorn yiem wuov nzaaux sin. Ninh liemh zeih oix m'dauh m'sieqv dorn, weic zuqc Ging-Sou gorngv m'dauh m'sieqv dorn ziangh duqv nzueic haic. Hnangv naaic ninh bun ninh nyei baeng, ninh paaiv baeng mingh lorz mingh naaic gaax m'dauh m'sieqv dorn benx haaix dauh, yiem haaix ndau. Liuz ninh hiuv duqv gorngv m'dauh m'sieqv dorn maaih nqox mi'aqv. Ninh nyei nqox yaac benx yietc dauh Ndaawitv nyei baeng, ih zanc yaac cuotv mingh mborqv jaax mi'aqv. Mv baac ninh corc maiv dingh ndongc naaic, ninh corc se aengx paaiv mienh mingh dorh m'dauh m'sieqv dorn daaih caux ninh. Hnangv nor, liuz nqa'haav m'dauh m'sieqv dorn maaih jienv gu'nguaaz, maaih jienv Ndaawitv nyei gu'nguaaz. Ndaawitv oix zuqc aengx daav za'eix hnangv deix nor haih bingx duqv mbueix mv deix zuiz, mv deix jauv hnangv deix nor haih bingx duqv mbueix mienh. Ninh mingh heuc m'dauh auv nyei nqox nzuonx daaih, zorqv diuv la'haaix uix beuv nzengc, heuc m'dauh baeng nzuonx biauv mingh bueix aqv. Mv baac m'dauh baeng mv nzuonx biauv mingh bueix. Ninh gorngv, Mangc gaax, yie nyei doic yietc zungv baeng mingh yiem wuov haav mborqv jaax ciangv, yiem wuov bueix, yiem wuov mborqv jaax, doh doh naanc naanc nyei liemh ngorc yiem, diev jienv juangv, diev jienv ngorc yiem wuov. Yie hnangv deix nor haih njien-njien yie youh nyei nyanc beuv hopv beuv nzuonx biauv caux nyei auv bueix? Dauh baeng ninh mv nzuonx biauv, ninh yaac mv ei jienv hungh diex nyei waac zoux. Ninh daaih bueix jienv m'ndorm gaengh ndaangc, m'ndorm hungh diex nyei gaengh ndaangc njormh mi'aqv. Ninh daaih mv nzuonx. Ninh noic mv duqv, ninh oix zuqc aengx daav za'eix aengx heuc ninh daaih, aengx mbuox ninh caux ninh hopv diuv, aengx zorqv diuv gunx nquin mingh heuc ninh nzuonx biauv aqv. Meih nzuonx biauv hitv kuonx bueix njormh. Mv baac dauh baeng gorngv, Yie mv haih hnangv nor njien-youh duqv ndongc naaic. Yie nyei doic yiem wuov ciangv mborqv jaax, yie mv haih hnangv nor nzuonx mingh nyei biauv bueix njormh hitv kuonx. Ninh yaac mv bueix, ninh yaac mv bieqc biauv mingh bueix, ninh daaih aengx bueix ndorm njormh mi'aqv. Hnangv nor i buo nzunc liuz, Ndaawitv Hungh noic duqv ninh nzuonx biauv. Mv nzunc aengx zoux mingh nyei zuiz se ninh ganh heuc mienh fiev fienx daaih bun m'dauh nqox nanv jienv dorh mingh bun baeng-bieiv. Liuz bun baeng-bieiv daav cuotv za'eix daaih hoic, hoic taux m'dauh mienh nyei maengc daic mingh. Liuz ninh zorqv m'dauh baeng nyei auv dorh daaih longc zoux ninh nyei auv. Naaiv se benx zuiz dongh wuov Tin-Hungh mv a'hneiv. Ging-Sou gorngv, ninh zoux deix yietc zungv nyei sic Tin-Hungh se mv horpc hnyouv. Ninh jaa-ndaangc oix zoux ninh yaac mv duqv naaic, ninh zoux liuz Tin-Hungh yaac gorngv ninh maiv horpc hnyouv yaac aav. Laaix ninh baac mv kang zuiz, liuz ninh nyei zuiz za'naaic haih linh jienv mingh taux ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei guoqv zaangc, ninh nyei baeqc fingx. Laaix mv kang sic benx domh sic, ninh za'gengh nzauh, ninh za'gengh hnyouv mun. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix zanc duqv kungx, mbuo ziouc haih hnamv cuotv mv benx nyei sic. Zoux gong nyei mienh mangc jienv gong zoux, mbuo mv maaih ziangh hoc hnamv camv, mv maaih ziangh hoc gorngv haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo duqv kungx jiex ndaangc, mbuo haih nzaaux mienh daaih gorngv, haih dorh mienh daaih ki, dorh mienh daaih daanh, jangx jienv mbuo haaix zanc caux doic duqv kungx nyei ziangh hoc, mbuo gorngv nyei waac se benx haaix nyungc waac. Weic zuqc mbuo yietv juangc jienv doic nor, mbuo gorngv dangh nyungc nor, mbuo ziouc mingh naa taux yietc dauh mienh. Yietv gorngv taux yietc dauh mienh, gorngv gorngv baac wuov dauh gorngv aav lamh baac fai nor, mbuo aengx maaih ganh dauh aengx qam bieqc daaih, aengx caux jienv mbuo gorngv. Hnangv nor mbuo duqv kungx daaih nor, mbuo nyei nzuih haih zoux zuiz, mbuo nyei hnyouv yaac haih hnamv taux mv horpc nyei jauv, mbuo nyei zaux yaac haih mingh yangh dongh maiv horpc zuqc yangh nyei jauv. Hnangv nor nor, mbuo zuqc fioux mbuo ganh liuz jangx jienv haaix zanc mbuo maaih gong, mbuo maaih mbuo jauv mingh, mbuo oix zuqc mingh oix zuqc zoux. Mbuo mv dungx kungx hnamv taux njien-youh nyei yiem biauv nziaauc. Mbuo mangc gaax yiem biauv nziaauc nyei mienh, se gorngv mv zuqc zoux gong, ba'laqc mv zoux gong jiex ndaangc nyei mienh mv haih henv. Ba'laqc zueiz dingc haic nyei mienh haih cuotv baengc nyei. Maaih deix ziangh hnoi zueiz, lungh ndorm nziouv nyei zueiz taux hmuangx, haih cuotv daaih benx baengc mbai, mv haih yangh jauv, buoz-zaux hngongx, buoz-zaux ngaengc, mv haih yangh jauv. Naaiv se benx duqv kungx jiex ndaangc haih hoic mbuo nyei oc. Duqv kungx nyei mienh fai mv zoux gong nyei mienh, sin zaangc mv henv. Liuz ninh mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei jauv se nzengc-nzengc, mv nangc maaih lamh longc. Mbuo oix benx dongh wuov mv zuqc zoux gong nyei mienh fai zuqc zoux gong nyei mienh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo jangx jienv dongh mbuo zoux nyei yietc zungv naaiv, ninh zungv maaih mienh buatc jienv nyei oc. Mv zeiz mbuo ganh buatc hnangv. Maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem liuz ninh hiuv duqv mbuo zoux nyei. Hnangv nor mangc gaax mbuo, meih ganh duqv kungx nyei fai? Nzunc baav duqv kungx nyei mienh mv mingh haaix ndau, ninh mbuo zueiz jienv hnamv camv, zueiz jienv muangx mbuo ganh nyei baengc, zueiz jienv mangc mienh, mangc mangc mienh tauv domh qiex, mangc mangc mienh mbuo ganh tauv qiex ndoqc, mbuo ganh nzauh, mbuo ganh kouv, mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zanc-zanc hnangv nor nor, haih hoic zuqc mbuo ganh nyei sin zaangc, hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh. Dauh baav mienh ba'laqc mv zoux haaix nyungc jiex ndaangc mingh zoux bun ninh mbuo nyei hnamv nyei jauv naaic yietc zungv za'naaic benx ndau waac hnangv la'fapc zaa nor, mv maaih haaix nyungc mueiz. Hnangv naaic mbuo maaih gong zoux nyei mienh, maaih fu'jueiv dorh nyei mienh, maaih jauv yangh nyei mienh, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Yaac mv zeiz gorngv heuc mbuo oix zuqc zanc-zanc zoux gorx gong, liemh kuonx yaac mv dungx hitv, liemh dingh yaac mv dungx dingh, oix zuqc haaix zanc yaac ngorc ngorc nyei zoux gong. Se mv zeiz hnangv nor, mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv zoux gong se longx nyei, zoux daaih yungz mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei hmuangv doic, mv baac mv zeiz mauv. Fai mv baac mv dungx kungx zoux jienv gong yaac hnamv taux kungx oix dingh gong. Zinh ndaangc fu'jueiv zoux gong nyei ziangh hoc mbuo mv oix zoux gong, mbuo lueic daaih, kungx hnamv njien-youh, kungx jangx jienv, kungx hnamv taux haaix zanc mbuo cingx daaih mv zuqc zoux gong, haaix zanc mbuo cingx daaih mv zuqc mingh ndeic. Da'faanh hnangv hnoi lungh duih mbiungc ndorn mbuo a'hneiv haic, ga'laaic zoux ih hnoi mv zuqc mingh ndeic, mv baac domh mienh gorngv mbuo zuqv jienv lui-houx, tengx jienv mbuo liuz mbuo ziouc mingh duqv nyei. Ziangh hnoi nzuqv jienv mbiungc zoux gong. Mbuo kungx haiz oix dingh gong, haaix zanc yietv mv zuqc mingh ndeic, mv zuqc zoux gong, mbuo haiz njien-youh gormx mv fiungc aqv. Weic zuqc mbuo zanc-zanc zoux, mbuo se daaih ngorc taux dingh nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo kungx dingh njiec daaih, mbuo yaac mv maaih haaix nyungc zoux. Da'faanh mbuo mv zoux, mbuo daaih mv duqv zeiz nyei saah. Mbuo zoux mbuo ziouc duqv hnangv nor nor. Mbuo maaih nyei haaix nyungc gong, mienh muoz-doic, laengz zingh Ziouv. Mv gunv mbuo nyei gong benx gong-bou hniev fai gong-bou heng, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong. Mbuo mangc jienv longc nzengc hnyouv zoux longx nyei. Mv gunv mbuo tengx Janx zoux, mbuo yaac longc nzengc hnyouv. Mv gunv mbuo tengx mienh zoux, mbuo yaac longc nzengc hnyouv. Zoux daaih hnangv mbuo ganh nyei nor. Yietc gau mbuo yiem biauv zoux mbuo nyei hnangv haaix nor zoux. Mbuo mingh tengx mienh zoux nyei ziangh hoc mbuo yaac hnangv nor zoux. Se gorngv benx mbuo ganh nyei ga'naaiv nor, mbuo oix hnangv nor zoux gauh yaauc hnangv naaic. Se gorngv meih mingh gan mienh zoux, meih yaac zuqc dorh mienh daaih beiv haaix jangx mbuo ganh nor, benx mbuo nyei ga'naaiv liuz mbuo zoux longx nyei, goux longx nyei. Hnangv nor nor, mbuo za'gengh zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Ziouv yaac oix ceix fuqv dongh mbuo zoux nyei gong. Laaix mbuo zoux nyei gong, mbuo caux daaih yiem Ziouv oix ceix fuqv wuov dauh. Hnangv nor se gauh horpc jiex. Liuz nor, mbuo mv dungx kungx hnamv taux zoux gong kouv fai laaix mbuo mv maaih gong zoux, mbuo se daaih ndongc naaiv ga'naanh. Nyungc-nyungc oix bun ninh horpc nyei oc, jang-jang horpc hnangv wuov nyungc wuov. Mv dungx henh jiex ndaangc, mv baac mv dungx zoux gong mauv gau gong jiex ndaangc. Maaih deix mauv gau mv maaih ziangh hoc dingh, maaih deix dingh njiec mbuo za'gengh kouv nyei oc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, mbuo ganh mangc gaax, mbuo duqv kungx, da'faanh mbuo duqv kungx nyei ziangh hoc mbuo horpc zuqc lorz deix nyungc lorz buoz-zaux fai? Fai se gorngv mbuo zoux jienv gong nyei ziangh hoc, taux ziangh hoc dingh nyei ziangh hoc dingh njiec, mbuo oix zoux deix haaix nyungc fai? Gengh zien naaiv mbuo mienh naaic mv nangc haih duqv kungx lorqc. Se gorngv mbuo haih mangc gong nyei mienh, mv gunv meih yietc gau meih mingh liangx mingh ndeic, ih zanc meih mv mingh, ih hnoi meih mv mingh, mv baac meih yiem biauv meih daaih maaih meih gong zoux nyei. Fai yietc gau mienh mingh gan janx zoux gong, ih hnoi mbuo mv mingh, yiem biauv muonc daaih maaih mbuo gong zoux nyei. Gong se caux mbuo mienh bun nqoi, mingh taux haaix mbuo yaac zuqc zoux gong. Hnangv nor nor, mv gunv mbuo maaih gong zoux mbuo laengz zingh Ziouv, maaih ziangh hoc mbuo duqv kungx mbuo henh mbuo yaac laengz zingh Ziouv. Nyungc-nyungc sic mbuo laengz zingh ninh weic zuqc naaiv se zoux daaih yaac mv zeiz hoic mbuo, zoux daaih benx tengx mbuo nyei jauv hnangv orqc. Hnangv nor nor, mienh muoz-doic mbuo ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv nor. Zuov diex hnoi mbuo aengx duqv buangh jiex liuz aengx maanc gorngv jiex orqc. Ih hnoi se tov Ziouv ceix baengh orn, ceix njien-youh bun meih mbuo caux meih mbuo nyei hmuangv doic oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem nzaac, maiv gunv naaiv ndau, haaix norm deic-bung yaac maiv nzoih. Maaih deix mienh muoz oix zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie baaux jienv naaiv diuc nzung, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, ninh haih njoux yienc liuz nyei maengc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh zien nyei, yiem mbuo yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh njoux yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maiv maaih camv, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux nzung mbuo, gorngv taux Tin-Hungh njoux en, haiz liuz nor longc nzoih sienx oc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh zien nyei, yiem mbuo yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh duqv njoux yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maiv maaih camv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.